chon nuku meinisin mi nom lon Masedonia me Akaia. Pun esap chok ewe kapas usun ach Samon a tou senikemi, oupwe fetan non Masedonia me Akaia. Ke pwan poraus usun ami nuku Kot a chufengen kich meinisin, esap wor och minne an epwe church. Nengeni. Ika mo sisap aparakara ei kapas Kot. Nge mi chok wor met minne kopwe aporausa usun angangen ei Samon non manauom. Usun an Kot fori non manauom. Usun an Kraist Jises tonong non manauom. Kopwe achocho ne pwarata ifa usun nonnomun manauom. Pwe kopwe ne pinatukeni chommong. Pun epwe fituk me keieu. Kesap chok aparapara, 1 Johannes sopun 14, wokisin 14, era ewe tekiei ewe. Esap chok ina. Ka churi nang na pwe me karni, ke sinei ka met. Pwe sise mano nge sise sinei nge Kot mi tongei, Jises Kraist mi tongei. Nge kinisou ren ewe irapenges. Kinisou ren kapasen Kot. Pwe a tongei pwe ewe iei, iei ua met mi namot non manauei. Pwe ewe Kraist epwe Samon mi manauei. Ikkana kana aporausa. Ousap chok iteitei aporausa pwe aparapara. Testify ina manauen Kot non ren. Mei wor non testimony, iei chommong. Ifa usun mwirin manauom. Kraist Jises a tonong non manauom. Met a fori non manauom. Met mi achocho Kot a nom non ei. Aporausa. Amen.